Hello everyone. ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នា Today I'm going to show you how to stir fry shrimp with sugar snap peas and tofu. ថ្ងៃនេះខ្ញុំឆាបង្គាសណ្តែកតៅគួរឲ្យបងប្អូនមើល Prepare the sugar snap peas. រៀបចំសណ្តែកផ្អែម 84 pieces of sugar snap peas. សណ្តែកផ្អែម84គ្រាប់ Use your hand to pull up the tips and strings on each side. យកដៃទាញក្បាលហែកខ្សែសងខាង Add salt. Drizzle some oil in the boiling water. ពេលទឹកពុះដាក់អំបិល1ស្លាបព្រាកាហ្វេដាក់ខ្លាញ់2ស្លាបព្រាកាហ្វេ Put all the sugar snap peas in the saucepan. ចាក់សណ្តែកផ្អែមចូលឆ្នាំងទាំងអស់ Give it a stir. The sugar peas will become tender crisp and bright green color after blanching in high heat. កូរឲ្យល្អបន្ទាប់ស្រុះក្នុងកម្ដៅខ្ពស់សណ្តែកប្រែពណ៌បៃតងខ្ចីហើយស្រួយស្រេះ Place a bowl of ice cold water next to the pan. ដាក់ទឹកកកត្រជាក់ក្នុងកន្ធុន 2 minutes later, 2នាទីក្រោយមក transfer the sugar peas to the bowl. ដួសសណ្តែកដាក់ចូលកន្ធុននឹង Let it cool down for 1 minute. ទុកឲ្យត្រជាក់1នាទី Rinse the sugar peas 1 time in cold water to take away the salt and oil. លាងទឹកត្រជាក់1ដងដើម្បីយកអំបិលនិងខ្លាញ់ចេញ Set aside to drain on a colander. ទុកឲ្យស្រក់ទឹកក្នុងកញ្ច្រែង Prepare the tofu. រៀបចំតៅគួរ 1 package of either firm or extra firm tofu. តៅគួរមួយកញ្ចប់រឹងឬរឹងខ្លាំង Place the tofu on a kitchen paper towel. Pat off the moisture. ដាក់តៅគួរនៅលើកណ្ដាស់ស្អាតជូតញើសឲ្យអស់ Cut vertically into 5 columns. កាត់5ជួរ Cut this side into 4 rows. កាត់ខាងនេះ4ជួរ In a hot skillet, drizzle 2 tablespoons of oil. ក្នុងផ្ទះក្តៅចាក់ខ្លាញ់2ស្លាបព្រាបាយ After a few seconds, put in the tofu. ចាំបន្តិចដាក់តៅគួរចូល Add more oil if the pan seems too dry. ថែមខ្លាញ់ទៀតបើខ្ទះស្ងួតពេក Flip the tofu every 3 minutes. Cook each side in low heat until golden brown. 3នាទីប្រែម្ដង ទុកឲ្យប្រែពណ៌ក្នុងកម្ដៅទាប 12 minutes later, 12នាទីក្រោយមក prepare the shrimps. រៀបចំបង្គា 12 pieces of raw shrimps. បង្គាឆៅ12គ្រាប់ Let it thaw out or soak in cold water to soften them up. ទុកវាឲ្យលាយទឹកកកឬត្រាំក្នុងទឹកឲ្យទន់ Peel off the shells. បកសម្បកចេញ Remove the dark dorsal vein if there is any. បើមានខ្សែខ្មៅៗយកចេញ Sprinkle 1 teaspoon of salt over the shrimps. រួយអំបិល1ស្លាបព្រាកាហ្វេនៅលើបង្គា Massage for 2 minutes to get rid of the slimes and odor. ច្បាច់2នាទីដើម្បីយកម្អិលឆ្អាបចេញ Rinse the shrimps 3 times in cold water before draining. លាងបង្គា3ដងក្នុងទឹកត្រជាក់មុនដាក់ចូលកញ្ច្រែង
Set off the moisture with a clean paper towel before stir fry. យកកណ្ដាស់ស្អាតជូតញើសឲ្យអស់មុននឹងចៀន Combine the ingredients. ផ្សំគ្រឿងទាំងអស់ 1 garlic head. ខ្ទឹមសមួយដុំ Mince into small pieces. ហាន់ទូចៗ Heat up the pan in medium heat. Pour 2 tablespoons of oil. បើកភ្លើងក្តៅមកភ្ជុំចាក់ខ្លាញ់2ស្លាបព្រាបាយពេលទះក្តៅ Add the shrimps when the oil is hot. Toss a little bit so they won't stick to the surface. ចាក់បង្គាចូលពេលខ្លាញ់ក្តៅកូរបន្តិចកុំឲ្យជាប់ខ្ទះ Depending on the size of the shrimp, cook each side for 1 to 2 minutes. When the color is pink, flip it. ស៊ីសូងបង្គាធំប៉ុណ្ណាចំអិនមកខាង1នាទីទៅ2នាទីពេលវាប្រែពណ៌ត្រប់ទៅមកខាងទៀត 3 minutes later. 3នាទីក្រោយមក Stir the shrimps to one side. Add 1 teaspoon of oil and minced garlic in the pan. កូរបង្គាទៅមកខាងថែមខ្លាញ់1ស្លាបព្រាកាហ្វេដាក់ខ្ទឹមសចូល Stir until fragrant before mixing with the shrimps. កូរឲ្យចេញក្លិនមុននឹងលាយបង្គាចូល Add 2 tablespoons of rice cooking wine. Stir quickly. ដាក់ស្រាធ្វើម្ហូប2ស្លាបព្រាបាយកូរឲ្យលឿន Add 1 tablespoon of fish sauce. ដាក់ទឹកត្រី1ស្លាបព្រាបាយ Add 1.5 tablespoons of oyster sauce. ដាក់ទឹកអូអ៊ីវ1ស្លាបព្រាបាយហើយថែមកន្លះទៀត Mix well before adding the next ingredient. កូរឲ្យសព្វមុនថែមគ្រឿងក្រៅទៀត Add 1 tablespoon of chicken soup base with no MSG. ម្សៅមាន់1ស្លាបព្រាបាយអត់មានប៊ីចេងទេ Add 1 teaspoon of sugar. ដាក់ស្ករ1ស្លាបព្រាកាហ្វេ Stir again to dissolve the seasonings into the shrimps. កូរទៀតដើម្បីឲ្យគ្រឿងក្រៅលាយចូលបង្គា Add sugar piece. Turn up the heat to high. Toss quickly. ដាក់សណ្តែកចូលបើកភ្លើងទៅកម្ដៅខ្ពស់កូរឲ្យលឿន Add fried tofu. ដាក់តៅគោះចូលកូរទៀត Finally, add 1 tablespoon of sesame oil. ទីបញ្ចប់ដាក់ប្រេងល្ង1ស្លាបព្រាបាយ Toss one last time to combine everything together before turning off the heat. កូរឲ្យសព្វឲ្យគ្រឿងក្រៅលាយចូលគ្នាមុនបិទភ្លើង Cook time is 8 minutes. ពេលវេលាចម្អិន8នាទី Stir-fry shrimp with sugar snap peas and tofu is now ready. When you are hungry, you can make it. Thank you so much for dropping by. See you in the next episode. ឆាបង្គាសណ្តែកតៅគួររួចរាល់អស់ហើយបងប្អូនបើបងប្អូនឃ្លានអាចធ្វើញ៉ាំបានអរគុណជាច្រើនដែលមកទស្សនាជួបគ្នានៅភាគបន្តទៀត